Kontinue! Ora viva pessoal, ora viva, mo nhos sta? N ta promete nhos es vídeo li ta ser rápido, kurtu. So ta traze nhos un riason di Wise sobri Era uma vez Sofia di Kidy Bones. Exatamente, Wise Henrique dja riaji ku apenas un imajen y data. Sertamenti Wise sa ta risponde es beef ki Kidy Bones manda pa el. Y nes imajen bu pode odja Wise ta kaminha ku un krus na mo y la sta fotu di Kidy Bones y sta data, 19 di 5 di 21. Ker dizer ki prósimu mes, dia 19, Wise ta traze un tema en risposta a Era Uma Vez Sofia. Nu sabia ma Wise dja tinha anunsiadu pa 19 novu múzika, mas N ka sabe si e ta traze kel múzika ki e tinha planiadu ou e sa ta muda múzika. I Kid Bones tanbe dja riaji sobri es post di Wise ta fla, Dia 19 irmon, N pensa bzot dze ki 2 simana era txeu tenpu. Isu purki kuandu e lansa Era Uma Vez Sofia foi dipos di 2 simana ki Wise tinha lansadu Un Voz Riba Silensiu, undi ki e ta ataka Kidy Bones y fans ta fla m'e dimora ku faze es riason. Ago lisin Kidy Bones ta fla será ki di li pa 19 ka ta fika más txeu? Dja nu sabe ma pa bo ki é fan di rap y ki gosta des batalha bu sta kontenti ka di oia es ajitason y Tendo em konta isu, alguns memes tanbe sa ta surji pa marka es mumentu. Nu ta ben li pasa alguns. Kel-li, sima nhos odja, é Kid Bones ta nguli Wise. Es imajen li tanbe foi uzadu pa kapa ofisial di múzika Era Uma Vez Sofia. I nes imajen bu ta oja rapaz na ringi, izatamenti. Má sima nu odja, es batalha é ka batalha fízika, é batalhas di palavras, ka? Muzikalmenti, ka? Nton ka ta ben ten kontaktu fíziku. Má kel-li é un meme ki ta sinbuliza modi ki ta serba déntu di un ringi. I li sin é más un imajen, sima nu odja li sin, Kidy tene Wise na granpu. I pa kel riason ki nu sa ta odja, malta sa ta da vitória pa Kidy. Mas nu aguarda 19 pa nu odja si jogu ka ta vira ka? Bo ki é fan di rap kriolu dexa na kumentáriu kuzê ki bu ata atxa disu, si é kel-li ku ta krê odja na rap ou bo é kontra es forma di faze rap ka? Nu ta txeka la. One love.